An apwoyo wun, angeyo ni wutye maber ka ma wun wutye iye-ni. On a sad note, we're learning of the demise of Daniel Soka, latin gang. Angeyo ni to pe waromo ngi kwede. It touch me differently ma abedo ka winyo dwane mo ma obedo ka kok pi help and nobody was able to come to his aid. This video is not for yenyo yweka mo but if there is somebody out there pien pol kare bene wangeyo gire ni ka dong peko otimme actually pol kare gigure gitimo jami mo ma kadi ka onongo ikwo ca mukene pe kiromo timone ento I'm here me bako doga bot ngat mo ka tye i coordinating me neno ni lyel pa Soka oa ki i Nairobi me cito gang i Palabek onyo ka mukene gwok ka kibiyiko iye. Somebody should reach me out wek wanenu kit ma waromo olo contributing kadi miyo 500 kadi miyo alip acel mo olo nongo okonyo ka kibicito ka yikone olo macalo media fraternity calo media people calo jo me tiktok waromo timo gino mo. And this video is just to reach out bot ngato mo ma tye temo coordinating me neno ni lyelle oo gang ki cek ki giving him a decent burial I wish they could reach me out wek wanen kadi ka waromo rayo gino mo matitidi ki raa wek okony en kadi ka dong ni tye too late but nongo olo watimo gino mo macalo community of the Luo people. An apwoyo Lubanga ogwokwu ka ma wun wutye iye.